Nii, hüvelt on mäest alla, siis tuleme üles. No ei pea, olen vähe kergema käigu sisse. Siin läheb nalja. Oi, näed, siit lähme alla. Ui, pliäs, juhuidi. No, kaks korda pain ala maa, vetsin. Ei ole hullu, ei ole hullu, hullu. Siin on küngas, lähme siit. Ja, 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 oppa, nii. No nii. Alla saime. Järelikult sammu üles ka. Näeme. Nii. Mägi siin on selline. Kaamerat ka. No. Vaatame, kas telefon on kinni. Telefon on kinni. Okei. Okay. Mäks võimsuse. Vaatame. Või bled. Tain. Näe, siin võib natuke kaasa aitama. Vaat peal tagasi. Siin läheb, läheb, läheb. Natuke aitab kaasa, natuke kaasa. Natuke veel kaasa ja... Oh. No, see on sport. Seda ma nimetan spordiks. See on päris äge. Ma juba tunnen, kuidas Duatron Ultra on hea valik. Sest sellel on 2x800 mõlemal mootoril jõudu. Seal on 2x1200. Natuke parem, aga on pole hullu. Aasta aega peame sellega vastu, siis võtan parema.